MENUSHA upon the mic. Zakudwangwa izi. Ampagi na bwela soka jikena no sano ni mabongo mishila ndidzingo tena kadi no muse mwana sina bwele kuzacheza dola za kwambale na ngobwela kuzacheza mafuta sungunuke chabe sininga bwelele chabe dola zinditenge chabe utiwe nine wa chabe nikuveza peni ukufunikila kope ya ifendi ya crazy ya china chenkose Sazimve freedom fighter ngari boni galindo papiti sindi bebela CUTEY ne sine mulendo Mia go hada mia fighter ya gal sama pepela kubebesa ba mic boss poro isene ndi kupula ha ne muda nunga mai ngari jinga mchampirisi kuzimvo dolo ba mai ngara moneka ba MPC chipiki mama yakudwangwa go mandija ujikape zainuti maziwa tawizina mayuza campaign Maspai aineo ni ahoti ngati team mpaka na afusa teri akuti CUTEY uliliti usandione kudaku ni masamba brown sugar fana wankota kutadwangwa iloko sugar sunga pange kogo mongari machi ngati ndaika voice sunga pange soli machi kukupatsa mapanji kukupatsa makike mfana sunga pupesa kukupanga solanchi mukamabwela kumakosana muzikhala ndi dongo solo mukamapira musimpina musiyo zitenga dolo straight up word up zinzinza madolo mapakapaka uko kunokuzati paka mafuta onse wata pano chisime chokapa silingaime nawe pose utakuzimisa kamera ndiwamvula zakale ndikudziwa ndele unamela uzilapaso mwanzelu ndikopa dansi uzamera akuti ndinazizira koma sine top shooter dikila ndichape beat tone ngati sukumba uyimba bwanyiza fundo munthu uli kuchimbowa izende yakitsa beat fana impatsa ni mowa luso la kugulu ngati henze nikukonka ndikuyipatsa moro iwe biscuit nyonga ngati beat yakuloka lola jena khale answer ndikupatsa tana tameke jeni answer never MENUSHA once again yeah Ziangana fans say ni maimba zofunta monga jifana ya mafuta nyimbo ni maimba zomvela ofunta ndi ubongo momwe muli mafuta yeah yo MENUSHA upon the mic chama furajo chonene pajo chatanzejo ndineyo ndangofika ngoja na maleledi gadi yanga manja sodi mabaso malili glelo litiwomba manja ndiwe lapa of course koma lapa wati midzu makosano madzatani wangobwera mwatitsitsitse pull up your socks mwina ukaesizina gire pemphelo mphande akasena munthu wina chituntu ya mafuta lelo lichisungunuka chikanakhala mphongo dzina lake lili luka simaneso sosampeka se choka inayo baro ndimawina ndi intro yokhanga zaine suku mpetso fuse princess madikinga atisaku yankha zomveka umo fuse jikweka ndikudziwa kundionenepo sunkhonene pabwino ngati ineyo wangokhaja betuntuwa masunkhatutuwa mafuta ngati ineyo ulipizwa thetatu kuti masunkhitutuwa mafuta ngati la ineyo ndini mafuta ndilipithoka zingasokhaso kudobosa ineyo palesabu achalapinga papa ndipakondesa ndine nkazi zako nanga bwanji ukuchesa ana upusene ndekha ndimatengesa umfuse ansopa mudaso ndimakomesa pakondesa look nice and lovely sosatheka mafanzanga andi lovely muthakuzisika mayi nkundisapotela lelo sizi ulapo kusowapotela pana ingati khini lekani kuno ndinchape flosa kusintha nkaigwira kusintha nkhope sinditha kulusa koma nditha kukuuza lilikale childish nditha kukukuza ngati voice ndimodzi sindingadzibhakile iwe sinditha utsaine ndilibe malile sine wamanipo ndipasa beat simpereka zikomo ka get the kids nkayamba beat imona zikomo straight for me get to I made it I was born for the dance so I mean it yo analipanzako ena nadodometsa nyapsiranda useweneo nabagilita CUTEY unangochuka kadogo kakunsanje kuchokela kudwango zapanga kuno masanje of course ndiwe lapho salabe mumalilime masukadi maimtamba sulelani ulilime problem yeah yeah levo yangani kwa mafanano ndijengo kocha valani mabudi mtamange ife ngokocha usani mpane sakwilova sesu upindula ndifano bado chokela kwa magolo osa minula zimapasi kupita kwa machitempa shawela ine ndi moyi weyo ndifitile swa malambe tamvera ngatiti kunama mfana ukunama nane mpaka wapata ufulu nkhani ukukamba nane ndine mfana waku Eastern koma sunaonele ponkondos taona tikukakamilana kuti zitheke wanja se kuti ziveke wanja se pankondos leva ezanu amafurazo zimenezi yo MENUSHA upon the mic umango dziwiratu
pano ndilipa Makosana, mabhazi anga madula makosiyana, mabhazi anga amaliza ana uzinditawa pano ndine chopyezera ana yeah. Laita could be better, leave me alone, sine kufuna zako zondidisa mwa season yeah. Kapana mwino kalimbana ndibwina, kapana mwino kadisana ndiwina. I am the baddest girl you I never seen, usaza iwale yeah. Baddest MENUSHA yeah, usaza iwale them. Cutie big fire, ndango yaka moto, ndango ya niko komonga ndarenga gale mpoto, ngaruku pregesa, ndatu yako uflowe, tajaka ulape ndingo dola jifoto iwe, ndili hoti ngati tsako la wanali, ndawi tsako seku, pano mpamwe ndili, pano ndinawala nine matenda nine mulili ya, iwe, ndine chimbiri. Usati so mfwe ngati mulu wa ndalama, ndatha ine MENUSHA aka them.